Sā taṃ netvā piṭṭhivamse patiṭṭhāpetvā aggayāgubhātehi paṭicchakkhī. Tassā vīhipaharaṇakāle musalaṃ mutthaṃ paharantaṃ viya upaṭṭhāti. Sā sahāyikaṃ āmantetvā: Imasmiṃ ṭhāne vasituṃ na sakissāmi, aññattha maṃ patiṭṭhāpehīti vatvā musalasālāyaṃ udakajātiyaṃ uddane nimbakose saṅkārakūṭe gāmadvāreti. Etesu ṭhānesu patiṭṭhāpitāpi. Idha me musalaṃ sīsaṃ bhindantaṃ viya upaṭṭhāti. Idha dārakā ucchiṭṭhudakaṃ otarenti. Idha sunakhā nipajjanti. Idha dārakā asuciṃ karonti. Idha kaccavaraṃ chadenti. Idha gāmadārakā lakkhayogaṃ karontīti. Sabbāni tāni paṭikkhipi. Atha naṃ bahigāme vivittokāse patiṭṭhāpetvā tattha tassā aggayāgubhattādīni haritvā paṭicchakkhī. Sā yakkhiṇī evaṃ cintesi: Ayaṃ me sahāyikā idāni bahūpakārā, handāhaṃ kiñci paṭighūṇaṃ karomīti. Imasmiṃ saṃvatsare subbuddhikā bhavissati, ṭhānaṭṭhāne sassaṃ karohi. Imasmiṃ saṃvatsare dubbuddhikā bhavissati, niyyatthāne yeva sassaṃ karohīti sahāyikāya ālocesi. Sesajanehi katasassaṃ atiudakena vā anodakena vā nassati. Tassā sassaṃ ativiya sampajjati.